Vê pirsê digel birêz Doktor Ekrem Onen, şirovekarê siyasî li Stockholm gotûbêj bikîn. Doktor, dema te baş be helbete tu li diyasporayî. Tu nabînî êdî pirsa Kurdan mîna caranî ne di çarçovê siyada dewletan serweriya dewletan bête helandin, qelandin, şinavbirin. Êdî Kurd xwedî lîder in, Kurd xwedî doz in, Kurd xwedî dost in, xwedî piştevaniya nêvdewletî ne. Belê gelek spas. Rastî tiştê te got hemû rast in. Êdî bi taybetî serdema me yê nûh ku komûnîkasyona a wek divê di warê di warê komûnîkasyonê de gelek teknolojî xurt bûye. Êdî yanî ev dewletê dagirkerê Kurdistanê wek te jî cenabê te jî niha got nikarin êdî ew tiştê ku li hundir dikin wek serê xwe têxin qûmê û gewdê wan giş derve zidê kes me nabîne. Êdî dinya Di hundirê heman deqê de tiştek bûyerek dibi pê dihese û wek te wek cenabê te jî got niha ji xwe pirsa a ke piştgiriyeke cemawerî li li derveyî welat yanî li cîhanê ji bo Kurdan rastî ne niha heye ji demeke dirêj de heye lê niha wek tu zanî bi bûyerê Rojavayê Kurdistanê hinekî rewşeke nûh çêbû û Kurd li her çarperçeyê Kurdistanê û taybetî Kurdê diyasporayê her çarperçeyê Kurdistanê bi yek dengî li hemberî ev bûyerên dawî helwesta xwe nîşan dan. Bêguman tu dizanî yanî helwesteke di derê di ser hêzê siyasî re çêbû li li tevaya Kurdistanê. Yanî em bêjin xelkê ku di ser hêzên siyasî re bi xwe bi xwe yekîtiya xwe ava kirin. Qenaetek min ew jî di tarîxa mileta de kêm cara çê dibê yanî ew jî her belkî ji çi ji ser salî carekê tê ke milet wek dibê ji xewê şiyar dibê şok terapî jê dibêjin yanî ji bo kurda ew şok terapiyek çêbû şok terapiyek pozîtîf bû. Kurd ji xwe li xwe hayî bûn ke yek milet in welatê wan dagir bûye lazim e lazim e bi hev Tev bigerin. Yanî ew qenaetek min were helwestek di ser hêzê siyasî re bû û ew jî tiştekî gelekî pozîtîf, tiştekî hêja ye ez dihesibînim. Belê Doktor, em ê pirsekê bikin, ev pirse ji bo cenabê te û raya giştiya xelkê Kurdistanê û gereke bi wîjdan bersivayê bête dan. Helbete ez vê pirsê nakem weke layengirî, weke tiştekî taybet, pirseke rastê ye, heqîqeteke haşalnegir e. Em behsê rolê Barzanî bikin. Temaşe bike bo van bûyerên Rojavayê Kurdistanê, Barzaniyê Bab li Vatîkan bû, li Roma bû, li Îtalya bû. Bo Kurdan bêguman daxwaza piştevaniyê kir li dîv piştevaniyê geriya. Barzaniyê Kur li Gupîtka hikûmetan bû li Dubey li gel serkirdên cîhanê kom bû. Wî jî daxwaza piştevaniyê kir bi taybetî bo Rojavayê Kurdistanê. Û hevdem Barzaniyê Biraza li Miyonix bû. Li Konferansê Nêvdewletî ya Asayîşê ew jî digel serkirdên cîhanê civiyabû û Mezlûm Ebdî jî fermandarê Hesedê digel xwe bir Biwêrê ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê. Di hemû şert û mercan de Barzanî li ser astê herêmî nêvdewletî weke lîder û nînerê rasteqîneyê Kurdan têne qebûlkirin. Çiqas aliyên din hebe digel rezên me bi wan, çiqas serkirdên aliyên din yên siyasî hebe, Lê bes ev malbate û ev hêjaye ne, ew ê paşgirê navê Barzanî ye rêz lê tête girtin, weke nûner û lîderê Kurdan têne qebûlkirin. Û ew jî qet tenazulê li pirsa Kurdan û doza Kurdan neken, mehma kane semen, weke Ereb bêjin. Kewate giring e raya giştiya Kurdistanê ça li vê mesicê tê bigihe gelo? Gelek spas. Pirsa geleke girîng bû û rastî yanî ez bi xwe wek mirov belkî gelek caran me bi te re röportaj kirî berê jî kiriye û bi gelek cihê din jî re ê medya yanî her tim min gotiye yanî piştî Cumhuriyeta Kurdistan a Mahabad ke ew elîta elîta siyasî a netewî Kurd têk çû Bes malbatek em wer bêjin yanî esas malbat bû rastî malbata Barzanî yanî ew tradisyonel siyaseta kir ji sedsalê dawî dimeşand Şêx Ebdulselam û heta hat nuha ew xeta netewî ki dimeşandin bes ew tenê piştî şerê cîhanê duemîn man yanî piştî şerê cîhanê duemîn tu zanî transformasyon di di hêza siyasî kurdî di a netewî çêbû Û em dikarin bêjin hêzên siyasî çêbûn hinekî hêzê ji xet yanî her çiqas wek hêzê welatparêz dihatin naskirin jî tên naskirin jî lê li qenaetê min ne temamî di di navenda xetek netewî de bûn. Ew tradisyona a beriya şerê cîhanê duemîn bes Barzanî man. Û wan ew tradisyon berdewam kirin heta roja îro. Ji bo wê jî ez dihesibînim yani ew helwesta îro ke em hat em ê behsa îro bikin em behsa tarîxê nakin ew helwesta ke îro dîsa Barzaniya rê da ew ji siyaseta wan ê tradisyonel a malbatî ke di sed salê dawî de tekoşîneke bê hempa bê bê westan û. û gelek gelek karesatê mezin bi ser wan dihatin lê nesekinîn ew tekoşîn meşandin. Esas îro êk vê siyasetê dimeşînin berdewamiya wê siyaseta sedsala a dawî a Barzaniya ye. Ji bo wê di qenaetek min were bira divê em tiştekî fêm bikin û miletê Kurd jî fêm bikin. Yanî helwesta a Barzanî di derbarê Kurda de ne helwesteke siyasî wek siyasî nêzîk dibe. Ew wek helwesteke milî nêzîk dibe, wek helwesteke netewî nêzîk dibe. Barzanî di va bûyerê dawî de li Rojavayê Kurdistanê da rêdan ku tevî ki nakokiyê ê ê ê partî siyasî ki bi bi hêza siyasî re a ki li li Rojavayê Kurdistanê ser sehê bû hebû jî Lê Barzanî wek netewî nêzîkî meselê bû. Hesiban ku li Rojavayê Kurdistanê birayê wî, xwişkê wî di bin di bin xeteriyê de ne, di bin metirsiyek mezin de ne, lazim e bi hawara wan dihere û ez dihesibînim ew kirin û heta belkî zêdetirî wê ji taqeta xwe zêdetir kirin. Û ew jî helwestek cihê şanaziyê ye ku ew ji me re dide rêdan ku ku Kurd miletek in, Kurd welatek e, li perçakî tiştek dibe hêzê milî perçeyê din yarmetî dikin. Yani ew helwesta wan yek jê ew. Nuqta du da divê em tiştekî fêm bikin. Bila te ji te bi xwe jî got min berê berî salekî du sal û deh sala jî gotiye. Di navnetewî de, di navnetewî de bi taybetî cem hêzê mezin ê cîhanê çi li cem Amerîka, çi li cem Rûsa, çi li cem Çîniya, çi li cem Ewropiya Mimesilê yanî Barzanî wek mimesilê miletê Kurd tê naskirin. Yanî wek mimesilê miletê Kurd ê legîtîm, ê ê ê meşrû tê naskirin. Ji bo wê jî di ew ew şansek ji bo Kurda ki îro hene, ew şansek ji bo Kurda ki karin di navnetewî de wek meşrû tên qebûlkirin mimesilê miletê Kurd û dervî wê dervî wê yanî dikare hinekî din jî Sibê wek meşrû bên qebûlkirin lê dikarin xetek netewî nemeşînin. Yanî Barzanî îro bi bi wê meşrûkiyeta xwe de xeteke milî netewî dimeşînin. Ew şanseke mezin ji bo Kurda ez dihesibînim Kurdê her çar parçeyan jî divê vê şansê bi kar bînin, divê karibin bi wan re diyalogê de bin, bi wan re di xweşiyê de bin. Binê re binê re birêz Mesûd Barzanî beriya heftakê du hefte bi va bûyerê Sûrê re tiştek got. Yanî got min ji di demê berê jî de min ji ev hêza siyasî li Rojavayê Kurdistanê min ji wan re gotiye ev siyaseta hûn dimeşînê metirsiyekê wê ji bo miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê bîne. Divê hûn xwe hûn xwe hinkî li xwe vegerin, hinkî li xwe hay bibin, karibin bi bi şîaratê ê bê referens di lîteratura siyasî de dev ji wan şîaratana berdin, karibin siyaseteke reel bimeşînin. Yanî Barzanî ji ber li di rêdan hîn berî destpêka bûyerê Sûrî de Xwestî riyeke millî ber wan ber wan xwe karibin ji xwe ji va şîaratê ê bê me'ne û bê referensa bê referens ki siyaseta di leksîkona a siyasî de heye xwe ji wana dûr bixin karibin siyaseteke reel bimeşînin. Lê pir heyf nemeşandin hat vê nuqteyê sekinîn. Belê doktor, helbete tu zanî jî kevokek di nava kurdan de heye, dibê hevalê rasteqîne, dostê rasteqîne, serkirdê rasteqîne ew e ku li tengaviya de li mirovî diqewime bi cidî li hewara mirovî vê. Te dît li 2014 li Kobanê rewş çawa bû? Bi biryara Serok Barzanî hêza Pêşmerge hate şandin. Serokî li Vatîkan got heker niha jî şert û mercên weke caran hebû niha jî berhevim hêza Pêşmerge bişînim. Ev kevneşopî hebû bar şoreşên Barzan hebûye. Di serdemê Şêx Ehmedê Barzanî, Şêx Ebdulselamê Barzanî hêz bû Bakurê Kurdistanê hat keşandin, bû Rojhelat hat keşandin, dîfaa li Îran kiriye, tevgerên wan kiriye niha bi şert û mercên din Bi awayên diplomasî, siyasî, bi her hewlakên din hebe, hewl didin ku li gor cografya taybet ku hatiye dabeşkirin heqîqeteke di çarçovê Sykes-Picot de pirsa Kurdan çareser be. Kewata ta çend girîng e xelkê Kurdistanê bi taybetî aliyên siyasî vê yekê bizanin. Bi waqiî, bi eqlanî, bi mantiqî tevbigerin. Qiratek min bira dibê em fehm bikin. Wek li biriya nuha jî min got. Yanî pir heyf piştî şerê cîhanê de emî taybetî bi taybetî piştî salê şêstî tevgera siyasî li Kurdistanê li her çar perça jî em karin wan bibêjin. Yanî min got yanî Barzanî wek temsîla xeta xeta ne bes bel xeta Barzaniya tenê dikir. Barzanî temsîla xeta millî a beriya şerê cîhanê de emîn Ki çi li Bakurê Kurdistanê, çi Şêx Seîdê Kal, çi Seyîd Riza, çi li Rojhilatê Kurdistanê Simko Axayê Şikakî, çi li Rojhilat li Başûrê Kurdistanê Şêx Ehmed û û Şêx Mehmûdê Berzencî yanî Barzaniyê îro wê xeta millî a beriya Şerê Cîhanê Duemîn dimeşînin. Piştî Şerê Cîhanê Duemîn bi taybetî piştî salê şêstî li Kurdistanê wek nuha beriya nuha jî min got yanî partiyên siyasî di bin tehsîra partiyên siyasî Ê qewmiya tirkî, qewmiya erebî û qewmiya farsî çêbûn. Ê çep di bin tesîra çepên. Faris û Ereb û Tirk çêbûn. Ê ku xwe lîberal demokrat dihesibandin jî di bin fikra qewmiya Erebî, Farisî û Tirkî çêbûn. Ew nek tiştekî wek dibê bi xwestin ya nexwestin. Bi sala ev welatana li ser xebitîn, zanîbûn ku piştî rehmetê Mele Mistefa çû Sovyetê, wê Sovyetê rûnenê, wê Sovyetê vegere û bi taybetî hesiban Sovyet jî wê bixwaze mesela Kurda ji xwe bi kar bîne. Ev dewletên dagirker haziriya wê kirin ji xwe partiyên siyasî li gor li gor xwe hazirî kirin ku karibin heger Barzanî vegere karibin rê derbigirin. Em dikarin bêjin pir heyf, pir heyf rastiyak te'lê li perçeyên Kurdistanê din ê wextê ez bêjim ne ez bêjim 100% giş werê me. Em behsa piraniyê dikin. Hêzên siyasî bêtir di bin tehsîra fikra qewmiya erebî, qewmiya farsî, qewmiya tirkî de ne. Îro tekane hêzeke, xeteke milî dimeşîne li Başûrê Kurdistanê xeta a Barzaniya yê xeta Partî Demokratî Kurdistanê em dikarin wir bêjin. Yanî ew ji Kurdan şanseke mezin e û metirsiyek jî mezin e heta derecakê. Ji bo çi ez dihezim metirsiyek mezin e? Yanî nabe miletek 60 milyon, çend 50 milyon be bes partiyek wî siyasî tenê milî hebe. Yanî dibê ka yanî xetek milî meşîn. Dibê hêzên wek Barz wek Barzaniya ke karibin xetek milî meşîn beşê Kurdistanê dinê jî xurt bibin. Beşê Kurdistanê dinê jî hebin. Pir heyf heta nuha heger çiqas hinek xwe bi wek reng rê didin ku werêne, wek fikir rê didin werêne lê em dibînin di jiyanê de bi awayekî dinê. Yanî ji bo wê di yanî îro Partî Demokratî Kurdistana Iraqê heta em wer bê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya a Barzaniya Ji bo Kurda şanseke mezin e, divê Kurdê her çar perça karibin wan bişopînin, bi wan re têkiliyê xweş de bin û li wan gelek cara bi wan re mustaşere bikin, yanî guftûgo bikin pirsgirêkê xwe, pirsgirêkê Bakurê Kurdistanê, ê Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, yanî ew karibin bi wan re tim karibin di di diyalogê de bin û karibin li wan hinkî guhdarî jî bikin. Belkî tecrûbeyê wan, tecrûbeyê ê gelek dûr û dirêj in ê ê Barzaniya, yanî hêjayê Kurd Ji tecrübeyê wan ders bistîne û li wan guhdar bikin. Ez dihesibînim. Belê Kerem. Belê gelê spas birêz Diktor Ekrem Onen şirovekarê siyasî li Stockholm li Swêd. Spas Diktor.